Trouet ebet ar skop roudour evit stuma war ar brezhoneg en un doare michere. Ur c'hwer mil stagiad bennak zo bet dig emeret ganon abaoe pen kenta an obererez. Ur c'hwer kan aneo o vez abet gant prantad o c'hwer pe naomis. Labour da reom gadentenn ou nevezi, kempennet d'an deskiez ou d'an dud-deut. C'hwet eo bet a leurem vel stuma an brouk gant eon evit reiñ an tud an nol da zeski brezhonak. Pe vefe douar a l'air, a bel, pe an daouar an dro dre stumadurioù ironat. Bon da zeski dezu ar sizut petra peus graet pa d'an divenzin. Trizek stumeur zo e touez an triver a c'hanom en de eurio. A c'hoant an eus kinnig dar, a pep gwella, evit o stumadur war a brezhoneg. E kornog breiz emañ o c'heizenn o stuma. E Kemper, e Pleiben, e Lesneven, e Montroulez, e Lannuorn, e Nenbron hag e Karez. Evit gouzo diroc'h, e roam emgav d'ar war o lec'hien, roudour pig bezedaj. Ken ar c'henta!